Inde indlela ayihambileyo ku-2022 Umengameli Cyril Ramaphosa. Nanjengomongameli wesizwe bethe gqolo ukudibana nemiceli-mngeni ebifuna athi gomololo uqinisekisa kokubana urhulumente usebenza ngobuchule. Kodwa ke ibholo lasephalaphala khange lincedise ngakuRamaphosa uzibone efumana izigxeko ezimandla hayi kuphela kwi-ANC kodwa chichilili kweli lizwe. Bambi besithi makashenxe esikhundleni kude kugqitywe uphando nobesakuba ngumongameli uJacob Zuma ephefumla ngalombandela. No president should conduct private business while in office. It's not allowed. Our country's problems are too big for a president who is busy hustling on the side. Nanjengoko inkqubo yokumsusa esihlalweni bizawuqhubela phambili eParlamente, izigxeko ngakumongameli Cyril Ramaphosa zathi gqolo nokuqhubela phambili. Dlamini Zuma, NC. As a disciplined member of the ANC, I vote yes. Phakathi kwalo mbhodamo ke umongameli wanqumamisa umkhuseli woluntu Advocate Busisiwe Mkhwebane okuna njengoko iDA yayikholelele kubeni makakhutshwe ngelithi uzalele ndle ukwenza uphando ngamatyala waphandayo. Kwiveke ezimbalwa ke ngaphambi koba uqwalaselwe inkqubo ka-Section 89 eParlamente owayesakuba ngumongameli Thabo Mbeki wakhabela kude lo kaRamaphosa ngezigxeko esithi makenze okufanelekileyo. Our president is under a lot of pressure. I'm talking about President Ramaphosa. Is under a lot of pressure around this matter about Pala farm. There are criminal investigations going on. The Parliament is doing its own processes. The Reserve Bank has done what it wants to do, and I don't know whoever else is doing what. Kucacile kokuba ngenene umongameli Cyril Ramaphosa besonyuka umnqantsa kulonyaka. Amawakawaka abasebenzi bala ukumnika ithuba lokuthetha nabo ngethuba lemibhiyozi yosuku lwabasebenzi eMntla-Ntshona. Kwimiba yehlabathi umongameli ukhe wenza utsiqatha kumazwe aliqela ngaphandle aquka iSaudi Arabia, elaseMelika nelaseNgilani ukuyawuzama uqwalasela indlela ezizizwe ezinokusetyenziswa ukuphungula ucimicimi wombane eMzantsi Afrika. Ndingu-Abongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.